шығарсақ істейміз. Кел. Жүріна. Берге кел. Стол керек ба? Ашы, тұрға стол әкелім. Сөйір, тұра бер. Қамыр, тұстай бер. Қой. Қайрат, берге. Жанна, кел. Нерді, сен әрі. Айтысы, Жанна. Мұна ұжанна мұрын. О, банана, нечу есебе. Мұна. Мұн жеде ма? Кәнді, шық түшкен. Тоқта маған бір оқта ерік. Ух ты. Жанна, кем таски, да? Істейміз. Бұл май күйе тез-тезде. Анаған шық, аяғыма шық, қысықпа жарай. Бұлай істесе, сен сол болсақ пісірген керек болып тұрып оларға. Мені қара, бидесін, бұлай. Анаған шығып тұр, бойын жетпейді. Қайрат, Жаннана мінезіне ұқсап қалды. Нау, сен ана, естіңдер ма? Мен көресін, на қырсық қалды, анаған шықсын, шықпай тұр. Шықпайсың ба? Ача? Бір нәрсе көрем. Жо, бір нәрсе көрем дейді. Жарайды. Не көрем? Анаяқты өшіріп тұстайдың десе қазір. Қақты? Кино. Уақты Вася көріп отыр. Міне, Жанна қара, олай істейсін. Вася көрсетпейді. Да, бетесін да қара. Шықса көреміз. Одан кейін Васядан кейін сен көресің, анқара қазір барсақ пісіреміз. Но сен барсақ бола тере ма? Мен кесе бер маған көмек керек. Көрмей атым. Хорошо. Не хочешь? Бар. Не хочешь. Не хочу говорить. Каза национал. Это каза. Хорсмит. Жақсы. Тамақ жеп ал. Неге? Сен мені танымадың ба? Ария, Карина,
ласка была. Тут? Нет, пойдем покажу. Какая? Ленину в жизни не гладь и не трогай, ага. А чё? Она болит, и Макусу один раз насрала в руки. Андрей Баран масло дал и сгущенка. Вот она болит. Только нас с тобой будет. Ты для меня тоже сделала? Нет. Для тебя? Да. Рома, нельзя туда. А, это для тебя, да? Нет. Это для меня. Рома. Рома, иди сюда. Можно это микрофон играть? А ты не хочешь тесто покатать вот так? Понесешь и там будешь кушать. Там я то хочу играть. Ну иди забери. Забери, так и возьми тарелочку. И все. Давай, можешь идти все. Можешь угостить кого-то, девочек. Это работа. Один пульт работает.
Даже? Даже. Ага, надо спрашивать, когда берешь. Я не хочу, а? Нет. Я другой человеку хочу. Я на двоих. Вот, ладно, играйте. Я на двоих. Один пульт работает. А зато у меня батарея. Вася, ей бокс поставь. Бокс? Она теннис попросила. А, ладно, ладно. А на двоих поставь, у меня батарейки тут.